Tini bo aini YouTube channel wo nai tongnai rao bai khe ang kaukma thaiha thainoi salai mchumo khe chini Sir Hamsarai, Assistant Commandant, TSR ni bung chung no bera ye hingsaonangmo barsongha tui, barsongha se lai ye tong ha. Arpho bung bekhe bekhe bini biadi biaram mai ya nang ye bung chung no bera ye hingsaonang, akhe bini family ni kaukma rao, akhe bung raohya klái ye hospital wo tong phuh wo bung kma kma soinangmo rao, abo rao no chung tini yo bini mphaiyong bai khe tasa kaham khe chung bchilai naima, khnalai naima, abo somoi no ang sasnamgra nung hing ye ma choung sei. Hing khe bo video klau pho nung thanngmai ou, ongba nrao no jrom sing ye naima ang ma kaba phi ou. Hing khe Sir Hamsarai chung no bera ye thanng, hingsao ha, arpho no ang pho bini satro keha ong tongmo ni baoh ye, bung no pho ang chrai phang ching yo kaham khe si ou. Bung se chini master English teacher, akhe grammar rao bung chung no phrung ou, akhe ang class 6 de 5 ni ching yo class 8 jora bung se chini superintendent warden khe ye bung chung no naikol ye phai ou. Hing khe tini ang bo guitar tammo rao, poila nuhmo bung tammo rao se ang nuh ou, bung tammo rao nuh ye se ang pho rungchu ye, snungchu ye, abo dei khe ong thanng ou. Hing khe rchahma rao pho bung chung no sarui phuaing devotion rao khe ye, bo solpha rao kma rao khe, Sunday roibar rao wo kaukti sala wo chung no phrungmo rao khe se, ang pho bini deing yo se abo deima rao khakla, kha ka ye, interest ong ye, bodei khe taoh jora wo ongphai ou, rchahmung snungmung music rao wo lekha pora wo pho. Ongba ye bini kaukma le sa ye pho no pai ya, bangma bung chini baoh ye chung student life ong tong phuh wo chung bung chung no phrungnangmo rao. Akhe abo ma thaoh phi ya ye ang yakgu wo bini kaukma rao bung je gov service wo bung tangnangmo rao, tang phuh rao wo bung samung tangnangmo rao ang no sa ye khnarimo rao ang betham kha kláima tong ou. Chung abo rao no khnalai nai, arpho ang kauma je bini mphaiyong bai salai ya khon skang wo ang sa share khe mchumo khe je ang no sa ye khnarimo bung police khe department no khe ong tong phuh wo bung lama rao wo checking rao wo klái phuh rao wo, keha keha driver rao kma rao khe ye, abo bini dol rao no rang rao kma rao khe te khe yaphaih khuinang ni hing phuh rao pho, bini dol je police rao pho Sir Hamsarai pho abo checking yo tong khe, bini dol rao pho lachipai se ma tong pho. Ma hing khe bung khe bo ma hing nai te khe rang yaphaihmo rao, gus hing chung hingmo deima rao le bung le gonas khe ya ni. Ongba ye keha keha driver rao kma rao te khe rang ri ni hing ye yaphaih sa pho, abo Sir Hamsarai nuh wa nuh hing se bini dol rao pho hoih hoih se khe hoihmai pho. Hing khe keha keha bike chalaonai rao pho, khe gari chalaonai rao pho, brao license rao mai bi ya, ba license snam ya kho rao, insurance paimo rao ong pho, bung khe abo dei khe ye ging bai kma bai khe ye rang ri di kma dei ya man se bekhe mang bai ye chung license nang, mang bai ye bodei khe chini bai ye kroi khe bekhe khaukchui phi, helmet hung ya khe bsa jora wo ain khe ting yag, brekhe chung khaukchui ya, abo deima pa bung khe phrung se, abo dei khe bujai ye hoih ou hing sa mi. Ongba ye ang pua pri hing yakgu wo betham kha nang ma tong ou. Abo thaoh phi ya bini, bung chini bai ye samung kaham tangnangmo le gbangma tong khna, hing khe bung chung no bera khuinang ye bini thoi mangnai rao ma phuh rao pho gbangma watoi rao phai ye abo dei khe ong ou, arpho bung no ma hing nai, bung no hammo ba bini maya bung chung no khuinangmo bai ye se, jesa watoi lung pho, pa bo molo no betha khe bodei khe funeral thoi ni ruh phuh rao pho brouh bang thanng khna dou hing ye ma choung ruhmo rao ang khaphang kláimo rao tong ou, bai ye nrao joto no jrom sing ye naima ang ma kaba ou. Phai di khe taoh wo chung bini mphaiyong bai khe chung kaukma salai ye taohsa chung bchilai ma khnalai ma hing ye chungmo taoh wo chini buskang wo achouh tongphai ou, hing khe taoh wo chung khnalai na. Aini mmung khe Reverend Nangsarai sei, Dergang Baptist Association wo ang tang ou, pastor ong ye. Ang khe taoh chung phola ong ye thanngnai Hamsarai Reang ni mphaiyong se. Ro aini thing yo ang bangma chung question sung ye khnalai ma khe soi tongmo tong ou. Si somoi bang hathaih ya khe no thanngma khe nai. Hing khe taoh wo skangther wo nini achaimo nouhkhong family, akhe Sir Hamsarai thoi ye thanngnai ni nouhkhong family, bini bsa mtui bihih joto khrouhchuh kaphi abo no nung sa siri ma somoi ri ou. Khe chung khe achai ye mkhudouh kau, broi mkhutham, chla takhutham. Arpho je aini ata keha no ang nuhruh ya, bini mmung khe Thumsarai hing ou. Khe bung chung no bera ye thanngpai khe chung chla rao le takhunoi no ong ha. Khe chung mkhuba khe no torsa ye chung nouhkhonglai ha. Aini se chrai keha broi, bung keha sikhla khe tongkhou. Khe achai ye chung achai rem khe joma bo chung mkhuba no hingphi sna. Khe no chung tonglai ou. Akhe amung song apa song pho no thang no tongpaiphi khou. Akhe bini nouhkhong je thang toruhnai rao khe bini khuri hi, akhe bsa takhunoi, akhe broi keha, joma bo mkhutham tong ou. Hing khe brao le bsa ha torpai ha la? Chrai sko de, ma sikhla rao de souhpai ha? Houhgra thaoh khe bung taoh wo borsi 17 ong ha. Khe poremo khe class 12 wo pore tong ou, Shillong Saint Peters wo. Akhe bini laikhlaimo pho chla no, bung khe taoh wo class 5 wo pore tong, nouh wo no tong ou, akhe chrai thaoh khe, bung khe broi, bung khe taoh wo class 4 wo pore tong ou. Abo chrai bai chrai thaoh khe brang khe borsa chouh se kaohlai ou. Ata ni je bsa. Khe taoh wo chung bini nouhkhong ni kaukma rao pho khna ha. Hing khe taoh wo chung direct thanngnai, bung govt service hahsoingmo bai ma post no rom ye bung tangnang phi hingmo ma no chung sa khna phi nai. Khe ata je sorkar wo hahsoing ye samung tangmo, tangchingmo borsi khe 2014 borsi saisinoi, borsi 14 sei 2014 wo. Arphuh bini borsi khe borsi 27, 28 klái ou. Khe arphuh se bung TCS porikha ri ye bung pass ong ha, arphuh TCS civil wo le hoih yag ya, arphuh police wo bung no hoih yag ye, TPS ong ye no bung tangnang ou. Akhe bung bini training khe chung bini mmang toimo sal rao pho no chung khna ha, Hyderabad wo bung aro wo training ma khe ou, training khe pai khe bung phai ye no Kailasahar wo poila intern dei khe ye bung samung ma khe ou. Abo pai se bung no 12 battalion ni assistant commandant khe ye bung no tang ri ou. TPS no arphuh TSR wo no deputation khe ye bung assistant commandant ong nang ou. Khe abo pai ye bung bang baluh ya, borsa pho kasuh ya hingma sei Jampui Jola wo SDPO ong nang ou. Khe aboro ni se bung uchih ha bung no posting slái phi ye, bung 6th battalion wo bung tang ou. Akhe thaohsuhmo bung assistant commandant ong no 6th battalion TSR IR 2 are hing ou. Aro wo no bung 6th battalion wo assistant commandant ong ye bung tangnangmo. Abo no bini paithaohmo ni post bung rom ye tangnangmo klái ou. Hing khe bung bo govt service hanma, tai nung samo dei khe sa le chung late dei khe no khna phi ha. Hing khe abo le ma brekhe ye ong mi ba abo ni skang wo le bung kma wo tui tang phi tong, abo sa sa khna kaham nai. Abo no poremo rao no chung sing khe bang khe pore ye, bung pore thing yo sroh baluh mi hingma pho no ong le ong ya. Khe bung poremo no pho no ang sa sa ye khnari nai. 1994 ni khe pho chung khnalai ha. Arphuh wo no bung class 10 pai ye Shillong wo no pore ha, Shillong wo pore ye, bini aro wo BA, MA rao pho no khe pai ha, Shillong wo no khe pai ye. 2001 borsi saisinoi borsama bo khe pai ye pherao mi hingma se bung. Abo pherao pai ye bung srahha linguistic survey are hing ye bung khe phi ou, Nasik wo bung thanng ye ma khemo tong ou. Khe abo pai ye bung borsi saisinoi borsi douh wo khe bung Khakchang Khumba school wo master ong ye tangnang ou. Khe bini khaphang wo je tongmo khe sorkar chakri ong ye ang aini houhthai achouh ni panda wo ang ma tangphi nai. Aini jati no moing nai, are se bung khe sanang mi. Aro bo ye bo school wo tongmo bai satro ang chari ye hoihmai khe, abo no ang jati ni samung tangmo ong ha, are hing ye school wo se je ang chuh ya khe ye ong ya ha ni ang tangnang thanng nai hingmo bai bung aro KK school, Khakchang Khumba school wo no bung phrungnang thanng ou, je bung sorkar chamung samung no tangsa ya ha. Khe boro ni bsing yo bung school wo thaoh ya tre samung rao pho no tangmo bangma tong ou. NGO rao wo, ini bo Young Bru Association rao pho no bung tangnangmo sei. President ong ye pho no tangnangmo tong ou. Akhe secretary ong pho no tangnangmo tong ou. Akhe abo khui ye Dergang Baptist Association ni juai rao no pho no bung tuithinangmo rao pho no bo ni jora wo bung sorkar wo hahsoing ya kho ni skang wo bung tangnang ou. To le chung bini bung tangnangmo rao kma rao khna phi ha ba, to khe chung direct thanng na. Bung biadi maimo, bung biaram maimo, biaram mai ye bung thoimo no ha. Abo le kma soklai ba brekhe ye kma biaram ong mi, abo no sa nung sa khna mai khe ham nai. Biadi rao ni mmung no chung khna nai khe chung mai ya pho khnai mano. Akhe je ata mai yag ye sa ye thanng, a biadi ni mmung rao pho no pa maipai ye, doctor rao ni je term tongmo rao pho no chung pho no bangma si pai thanng ha. Khe bo biadi hing ye ata je mai yagmo no chung naising khe, abo ni mmung so le primary myelofibrosis. Are se hing yagphi ou, primary myelofibrosis. Bo khe keha bo pekchaoh ni haokchimo biaram sei. Pekchaoh khe sob somoi se sipupu khe ye tong ou. Abo pekchaoh se thui snam ou. Bo se bo pekchaoh se raingsa ye thanng mi, abo raingsa thanngmo dei no thui snam ya ong tha. Khe baoh broi yo baohha chouh snam ou, are hing ye doctor sa ou. Abo baohha, baoh broi yo baohha snammo pho, abo pho je drao ma suh drao nang ya. Are khe ong ye bini thui raing raing thanng ou. Khe primary myelofibrosis hingmo Kaubru bai khe ye chung sa khe mchin chung khe, pekchaoh no stong mi, ba pekchaoh raing ye thui snam ya thanng mi. Are hing ye chung sa mi ou. Bo no le doctor rao le cancer hing ye so khe le hing le hing ya khou. Arpho cancer wo no souh nai. Bo bini je biadi khe. Khe ang pho no bodeima biaram tre jang chini area rao wo ba je ang simon jora wo le pho no, ekhe mai ye, ekhe ong pho hing pho pho no khna ya khou. Tabo chini saram srai no no khna ou. Ong khe bo biadi ba biaram maimo ba skang ching yo bodei khe ekhe ong tong mi, ekhe bahcha mai ya ong tong de ha, bo ba ye ekhe sori cha ya ong tong mi, hingmo dei ma rao sisomo rao le, ekhe le tong de tong ma, bre pho ching yo abo dei khe sikhouh ye thanng. Bono sikhouhlaimo, abo ni date pho no taoh wo ang pao ya khou. Abo jokhon ni bini bodei khe khaukchuimo souhphai ha ma hingmo sal khe, bo khe February ni sal sningma wo se. Arphuh wo para kho wo Kailabari tong ou. Khe abo Kailabari no ang no ma la ou, ang no kai ou. Khe sarui ni jora wo je call souhphai ha. Amung sung apa sung thing yo, brao no no sa yag ou. Ata le bini hemoglobin se pass chouh ong thanng mi. Thui se lama tong pho, are hing ye sa yag ou. Aini bahanao sung bai sa ou. Khe ong khe, hai kma ong nang mi, are hing pho no mailai ha. Khe thui rao asuh kome thanng khe, aini khaphang wo kláimo le, mo asuh biadi ktor se ong wandou, are hing no khaphang wo loge loge ma choung ruh ha. Kma ong mi, semai yo chini tangsong pal keha ordained evangelist tong ou, bini mphaiyong pho no thui raing ye thoi ou. Khe abo dei khe thui raing naima le biadi ktor ongmai ou, aini khaphang wo no chung le choung ruh ha. Khe abo dei no chung abo biadi no sni man lama wo no yakgu le ma thannglai no ha. Khe ata khe police department wo tongmo ba, ba assistant commandant khe ye tongmo ba, bini je tola wo tongnaima rao no tui ye bung election ni, taklai khe election ba. Khe election no bung duty ma khe ou. Hor 1ta rao suhri se bung duty rao ma khe ou. Are hing ye bung sa ou. Khe abo ni jora wo bini sori pho no hamthe are, hamthe are khe sori jouh khe ni sori chaya dei khe bung ma tong, are hing sa ou. Khe 7 tarik suh bai khe bini hemoglobin February 7 tarik suh bai khe kraikhlai no pass ongkhlai tha. Khe abo pai khe bung Bo red blood cell thui pack ketham, 3 unit hingmai ou. Bung la ha, arphuh khe bini de hemoglobin level uchih ha 10 ni sahka wo no duty khe phi ha. Khe bung pho no choung ha, akhe bini slái houhgra rao pho no choung ha. Doctor ni thing yo se bo election pai ye, pai khe no nouh thanng sdi, nouh thanng ye taohsa kaham khe naigra di. Hing khe election pai ha, pai khe bung pho no phaisa ha. Bung phaisamo ni date so ang sasuhmai yag tha ha, 17 tarik de 18 tarik yo bung nouh wo phaisa ou. Khe phaisa khe sanoi de satham yakgu wo khe Bakunda wo chung thanng ye uchih ha bung bini biadi naiphi ni bung thanngma hing ye sa ha, khe ang no ma tui nang ou. Mami bo 17 tarik bung nouh phai kho ni skang taoh wo hemoglobin test khe phuh wo bini uchih ha kraikhlai tong mi, 7 ongkhlai thanng mi. Khe 5 ni dabi ye 10 souhphi ha, duty bar kchung ha sa thoh ya khe phi khe uchih yakgu wo 6, 7 katui jora khe uchih ha kraikhlai phi thanng ha, ong khe muha suh biadi le tongno ha hing ye simon di yo. 20 tarik February khe chung Makunda thannglai ha, ang tuinang ou. Khe aro wo je test khe phuh khe bini bo thui hemoglobin pho no test khe ha. Khe bo thui ni trace cell tongmo, white blood cell, platelets hingmo pah test khe pai khe, pah normal ni tola wo ong ha. Khe abo tola wo pah ongpaimo dei no, brao khe sa ha refer ri nai, bro thanng nai hing khe NEIGRIHMS Shillong wo thanng nai. Khe NEIGRIHMS Shillong wo thanng ye aro wo saduhlai thanng ha. Aro wo je report maimo khe MDS with myelofibrosis are hing yagphi ou. Abo hing yag khe brao khe aro treatment khe mai ya, Guwahati yo hoih nai, are hing yag thanng mi. Khe Guwahati thannglai ha, Guwahati yo chung bung no nairi souh ya, yakgu wo chung tre hospital ktor se thanng nai hingmo dei aro ni baihkhouh no phailai ha. Khe MDS with myelofibrosis. Khe bodei khe maimo ni jora wo bung kautma bung no sung nai mi. Bini sori down khe ye skang wo le bung joto no si ou je bini snai tongnai rao para kho joto brouh rao bini nouhkhla wo se badminton court snam khaoh ye kra khe ye 11:30, 12 jora saoh pho no pala khe ma thunglaimo se. Khe aboro wo uaiksa bai khe six, seven games thung pho bung leing ya. Khe ta khlai wo khe bung sa ou je mai yag thanng phuh wo MDS with myelofibrosis hing yagmo ni, akhe sei hing yagmo ni jora wo. Abo khe bung sa ou, bo Shillong wo sa thai kho ni skang rao wo. Bung samo khe, bon baoh no ang badminton one game pai ri thung khe betha betha leing thanng ou, are hing ye sa ou. Khe bo ni loge wo bung taoh the saphimo khe, bo lainima Christmas wo nouh nching yo kheto ksung hing ye, bo para kasamo, hala kasamo jora wo khe betha leing thanng mi ar kasa wo, are hing sa ou. Ami bini sori yo khaukchui tongmo le bung November, December rao nching yo no sisa wo tong khna. January rao pho no bung si tong khna. Arpho poila hemoglobin drop ongmo hing ye sisaomo khe 7 tarik February yo. Arpho bo biadi sei hing ye simo khe, obo March ni 7 tarik yo NEIGRIHMS wo report mai phuh wo, MDS with myelofibrosis. Bo si yakgu wo chiha Kolkata thanng phuh khe, uchiha test khe snam phuh khe, ang phuh khe primary myelofibrosis hing yagphi tha. Khe sisaomo hing ye le akhe le poila nching yo, akhe le kroi bo se bini hing yo bsaoh wo phaing kroi khe ongsa thanngmo, srah khe leing thanngmo, abo dei ma le bung November, December rao nching yo ongsa le tongmo no bung pho no. Ma suh leing thanng nang bo abo dei ma rao pho no bung sasaoh le khaphang wo le choungmo tong ou. Yakgu wo bung bai kauma salai phuh wo, bodei rao pho no bung saphi ou. Hing khe hospital le Shillong wo tuinang ha, Shillong sing khe Guwahati yo ne. Guwahati pai khe? Guwahati pai khe Agartala ni Regional Cancer Hospital wo chung tuilai ou. Aro sing se Kolkata wo le ma thanng nai. Aro sing yo refer khe ye Kolkata wo tuinang ha. Kolkata khe Tata Medical Centre hing ou. Cancer Hospital. Hing khe ro wo keha sungthaima kláimo nung phi ha. Hing khe joto pho no je sinai rao le sasu le doubt pho no tongpai khna. Bung khe keha officer ba. Officer ongphi ye, chung bini baoh ye gbangma mthoh boi yo, mthoh boi, mthoh boi ya khe taoh bodei media rao kma rao wo pho no chung bini bai ye bung no nangkhruhma rangkho poicha ri ye pho no sainglaima thanng ha. Khe ongmo le bung le keha officer ongphi tong ye, brekhe abo deima wo souh thanng mi, abo deima keha question tong le tong ou. Tma mi ang bsaoh pho se YouTube wo je abo ata ni panda wo fundraise khe nai hing ye khe phuh wo keha keha soimo nung ou. Asuh officer ktormang tong ye, bo asuh pho rang kari mai ya de hingmo rao pho no nuhphi ou. Khe abo dei no brouh gbangma thing yo bo prosno pho no tong khna. Khe skang wo khe bini sanaima khe bini je chakri khemo ni borsi khe borsi 9 chouh skou. Khe bo borsi 9ma ni bsing yo je bung romai pho no mai ou. Khe boro bo poila wo bini rangkho poicha bung hayagmo khe bini khuri hi. Bung pho keha bini medical condition asuh hamya, khe talboi ye se bini rangkho poicha sphai ye ma tong ou, bini biadi ni baoh ye. Je para kho wo tongnai, khe sampang wo tongnai, je ata no saikau bai sa khe personally si hing nai rao le bini khuri hi ni khaukchimo pho no nuh hing nai, si nai. Khe bini medical condition panda wo aro wo talboi hingma khe se rangkho poicha ma khuisingmo pho no tongphi ou. Khe tre thaiha ma khe, taoh bung khe nouhkhong ha ni thaoh ya, nouhkhong ni khongtham ni depend khe yagmo, asamo brouh, kathoing yagmo brouh pho no ma ongphi ou. To bini mphrang rung yoma song rao poremo rao pho bung pho no phaima ri singphi ou. Akhe jang mma-mpha hing ye tongmo rao pho no jora jora wo doctor nairenai ni panda wo rangkho poicha dei ma nangkhruhmo pho no tongphi ou. Khe abo thaohphi ya, brouh ong tong khe, nouh huh pho no tangphi nai hing pho no choungphi ni mi. Khe abo ni baoh ye bini rangkho poicha jugamo GPF rao pho no dophe ha le srahha tuikhlai ye nouh sa snam nagra no, are hing ye bung pho no khephi ja mi. Khe gbangma sorkar chakri tangnai rao pho GPF kari ye tangnaima rao pho no tongpaiphi ou. Khe bung pho keha abo dei khe ye tang ja mi. Skang wo le school wo tong phuh le chakri bo kri ya khe, rangkho poicha bo akhe bangbo maiphi ja ya khe, nouh pho no tore more khe ongphi tong ja mi. Khe officer ni nouh phi bai khe taohsa jora le snamphi wo nung hing bung pho abo GPF rao pho no tuikhouh ye tanglaiphi ha. Khe abo dei khe tang ye, bung pho no rang kho poicha bo akhe kroi tongmo ni jora, GPF pho no sale tuikhouh ha. Khe abo ni khuiphi ye tre mungha khe, bung khe jati no tuisanaima bari khe nai brouh mi. Hing khe skang school wo tong phuh ching se bung brekhe ye lekha pore mai rao no pore rimai ni chesta khe ye tongmo ong mi. Khe bung rangkho poicha nangkhruh ye lekha phrung ye toingmo rao pho no tongpai ou. Taoh bo paithohmo ni jora pho bung phrung toingmo se noitham kau hing ye naima se. Khe abo dei khe bung phrungsa ye toingmo pho no tong, brao no pho no rangkho poicha abo dei khe nangkhruh ye tong ou. Khe abo thaohphi ya bini bsa houhgra Shillong wo no pore tong ou. Khe je bini pore mani khe tuition rao, school rao ni fee rao ni khui ye, aro wo je bung tong thing yo, chini acherem houhgra thaoh broi tongphimo ba, aro nouh bara rao kma rao pho no bung nangkhruh sing ye no phrungphi tong ou. Khe bo ye bini nouhkhong achouh khe ye cholai mani panda wo ong ya ong thanng ha bini dormai. Khe jang jang ksaihmo ni baoh ye, tini bodei khe ongnai hing bo bung choung ya, GPF pho no tuikhouh khaoh ye bung nouh rao pho no sasu tangphimo ni baoh ye. Bung asol biadi mai ye rang nang pho khe bini thing yo rang kroimo ni jora wo no khroh klái thanng mi. Khe ro ang pho sa khnamo tongphi ou. Waiha ang South Tripura wo thanng phuh wo, arphuh khe keha TSR de ha, police bai malai thanng khna ang khe. Chini bru ong khe bung bai kau, bung pho ang no bo YouTube rao nuh sning tong khe bung phai kau saphai khe, mtui para ni kma ni hing khe ajang khaoh ni hing khe, o, hing khe nung chini sir song para de hing bung khe song ha na. Hing khe sbo phi hing khe Saram Sarai hing khe, o, khe silai ye. Arphuh bung ano Saram Sarai no call khe ye ang bai kau salai ri ou na. Khe salai pai ye, bo phone cut khe pai pho bung achi ano samo rao khe bo de sa ou, pa Saram Sarai le kom ya hing sa ou na bung. chini department deing yo pho bung, je chini kongbara ba chini Bru je taoh chung dei khe tang tongnai no le WhatsApp group snam ye se, matang bo taoh bo dei khe mma-mpha kroi rao no, je snungchu tongnai rao no phrungma. Bai brao WhatsApp group khulao ye. Abo dei khe tal boi yo brang rang collect khe lai ou hna hna. Abo dei khe lai se brao ajang South Tripura ba abo Khumulwng area wo bangma brang abo dei satro khuising tongmo tong ou hing bung sa ou na no. Hing khe taoh wo chung chini next question no thanng na. Hospital wo tongmo pho, claim pho no khna ha, hing khe bini rangkho poicha chung bung sainglaima thanng, saing ye nangkhrouhma, saingma thanngmo rao pho no khna ha, hing khe aro wo so rangkho poicha hah thanngmo rao le, brekhe brekhe so hah thanng ha la, ma spáimo rao le. Chung hing thanng ongmo rao no chung pa hoihpai ye, abo rao le chung pa se muha pho se hisab laruhmai ya dei khe se ong ha. Shillong wo ma thanngmo rao, aro pho no je IB chung nouhbar wo chung chálaima tong mi pho, chánai nuhnai muithai chung paikhruhlai se chálaima tong ou ba. Abo dei ma rao pho no chung hisab laruh ya. Khe jora wo chung hotel rao pho no ma chálai ou. Khe abo dei ma rao pho no chung hisab le poila poila chung lalaimo no, arpho raulai thanng khe hisab pho no laruhmai ya khe ong ye thannglai ha. Khe abo dei ma rao le chung hisab pho no khe singmai ya. Khe abo pai ye je Kolkata phaimo rao pho no, salbai yo gari kamo rao, kmamo rao pho no chung pa hisab le laruhmai ya nong tha. Khe nouhbara rao pho no tongpai ou. Khe gas rao pho no aro suh ye malamo tongpai ou. Khe tete je pho hing thanng bai chámo nungmo khorso nouhbara kma kma abo dei ma rao pa taikhlai pai ye hospital wo chouh ma rimo. Abo no chung aini hisab wo ang mairuhmo khe 29 lakhs ni sa bara tong ou. Mo rao pa la sing khe jepho lakha 34, 35. Abo rao le kathao khe no ma tong ou. Jang flight rao thanng phai pho no, ronglai phimo brouh pho no reingsa. Phiye malamo rao pho no jora jora pho no tongphi ou, thanng phai khorso pho no chung mainang khruhmo tongphi ou, khe onglai thanng thing yo. Jepho kanai ha hingma chung uansuk le. Hing khe, taoh thaiha chung sung ye khnalaima rao khe, hing khe je aro bung Kolkata wo no souh ha, hing khe aro hospital wo bung no naisa ye ma tong phuh wo, je nini personally yo nung saohguthe yo bung no naisa ye nini khaphang wo ma suh kláimo rao le tong ou de? Khaphang wo je kláimo ma so pho no ja jat khe ma choungphi ha, ma mi rao ya naisa ma tongmo ba. Khe poila wo chung aro wo souhmo March ni 15 tarik. 15 tarik loge loge wo no admission no ma ong ha. 14 tarik se thanng ou, bo 14 wo khe chung hospital thanngmai ya, 15 tarik thanng ha. Loge loge admission no ongma thanng ha. Khe admission ong ye brak song ha ma tong ha, aro wo bini joto suh test khe ma khe snam phi nai. Shillong wo je khemo bai le ong ya. Khe khe snam ha, khe pai khe 29 tarik March wo khe result mai ha. Khe result mai ya ksung ha le, khaphang wo uanamo pho no tong le tong ou, arpho uanamo ni bsing yo pho no sa asama khe ma khaphang pho no meeting tong ou. Khe je 29 tarik yo chung thanng ha, arphuh wo doctor bai abo report nai sa ha. Nini je biadi maimo le primary myelofibrosis hing ou. Bo le nini pekchaoh raingmo sei, pekchaoh thui snam ya thanng mi. Bo ni le mthi mungha pho kroi, ham panda le bo le mthi bai le maima kroi. Hamma ni lama le transplant chouh se lama. Are hing ye sa mi. Khe abo pai khe bini khaphang pho no, bade khe muhkhang pho no chungmai ya khe ye uana thanng ha mo pho. Khe thoi le sbo kri ya tong. Khe joto no kri ou. Arpho Isor no khathoimo bai khe ye thoimo no pho no chung bkha kraoh khe lai pha le, ma thanngphi ou. Arpho je si ye tong ye le kri ya pho no keha pho no kroi. Khe bini khaphang pho no krima chámo nuh ha. Khe bini je bung tongmo no nai mi. Sob somoi yo mobile tuikhlai ye bung bini bsa rao bai kauma salai ou. Khe bsa no bari khe bung kha thanng ou, nai ni mchu ou. Video calling khe ye kma khe pai tong, bung ju call khe ou. Khe bo biadi mai yag ye, buskang wo khe thoimo naihoih ye bung ma tong phuh wo, jang thangmo khaoh bai khe ye pherao ye phaiphi mai nai hing ye khaphang wo choungmo pho no tong ou. Khe jang jang kchar wo bung tong ye khaphang uana tongmo ni jora pho bsa rao bai kauma salai khe bung bari khe khaphang wo no tongthaoma khe nuhphi ou. Khe bini bsa rao no bung betha maya khe ou, hamya ou. Khe bo joto rao no nai ye jang bung uanamo rao no nuhphi khe. Akhe saohguthai pho bo biadi bsa jora bo raohphi tong naiphi khe. Bari khe kraohma. Hing khe bo ni hampanda le transplant chouh sei hing ye saphi mi. Khe transplant laiphlai ya ongphi thanng khe le kma ongphi nai. Abo rao pho no saoh pho no ma choung ou. Khe abo dei no transplant pho no ong ha. Ongpai yakgu wo, dophe ha le transplant success hing yagphi thanng ja ha. Kha ka ha. Saoh pho no ma kha ka ha. Khe bo se uchih ha 6 tarik July, hoha chouh discharge ong ye nouh wo nouhbar lama ma thu ja ou. Khe 7 tarik khe uchih ha ma khi mi hing ye admission ongmo bai abo bai no tre baihkhouh nang mai ya khe no bung thanng. Khe bo ni jora wo pho no bung je mobile tui ye tongmai ksung ha le, bung bsa rao bai call khe lai ye salai ou. Khe bsa rao se betha khe bini khe khaphang wo bainai uaingsouhmo. Are hing ye bini khuri hih no bung maya khe ya hingmo khau ya. Arpho bini bsa no pho betha khe bung maya khemo ni bthaima. Khe abo dei khe bung omo no nai mi. Khe tre khaoh bai khe naiphi sing khe, je mobile tui tong ksung ha le bung mobile wo Bible hingma le bung pore ya le tong ya, salboi pore ou. Abo poremo rao no chung nai sing khe, are khe uaingsouh nai sing khe, bini saohguthe ni panda wo le bung thoi thanng pho kma khe mai ni, Isor ni icha se hing ye yachouhmo pho no nung khna. Aro bo le bung Isor ni thing yo abo biadi ni bung khaikhouh thanngma ni panda wo no prarthana le tong. Ong yang phinang pho hingmo khaphang pho no tong khna. Abo bini khaphang wo je paileing dei khe nuhmo ma khe bini bsa, bini nouh brouh joto ni bo ye se paileing tong khna hing ye ma chung ou. Akhe abo no nai ye no aini khaphang pho, abo ma ma mai souh ja mi. Pre, Isor se jodi hampanda mthuh ya khe ata no ong ja nang khe. Bo bini nouh brouh joto ni pocha le aini sahka wo no ong ja mano. Khe ang abo pocha no ang tui ni sleh ya, are pho aini sahka wo se Isor thepha ye ri wano, are hing ye aini khaphang uaingsouh ye. Abo ong thanng nang khe, ang pho no bo ata ni nouhkhong no le zai khe ye, je ang maimo ni jora wo le kaukti bai tuithemo bai khe ye, tuisatma khe phi ja wano, are hing ye boro se aini khaphang wo boro naisamo ni jora wo ma uaingsouhmo. Hing khe taoh wo chung taoh thaiha sung ye khnalai phi na. Hing khe bini praing chomo so ba choya khon skang ni abo somoi sraha ni bsing yo le brekhe arphuh nung tong de tong, nuhruhmo de tong ba brekhe ong abo no phasa sa ye khnari nai khe. Se ata praing chomo ni sal khe August ni sal douhma wo se. Khe 81 minute 24. Arphuh se bini praing cho ou, 11:24. Arphuh brao ni ECG machine wo khe 11:32. Hing khe bo August ni salbama 5 tarik ni hor wo khe, ang khe aro wo ata no naisa thing yo ang naisa yang thanng ha. Mami ang pho je July ni 22 tarik wo je ang thanngkhlaimo nching yo, hospital wo sroh ong thanngmo ong thanng mi. Tini le nrao se naisa phisti hing ye ang phaiyong dunang bai. Khe chini ata mungthang, chini thoi thanngnai, phola ong thanngnai, Kripa Mohan ni bsala. Ata mungthang, brao knoi no tini le nrao se naisalai phisti. Are hing ye 5 tarik ni hor wo khe brao no naisa ri mi. Khe 6 tarik ni phuaing wo khe chung no call khe ha, mui mai song chálai ni jang lai tongmo. Phaiphaigra di hing ye khe thannglai ha. Pah no chung thannglai ha. Thannglai ye chung nai khe, aro wo no kasalai ye aini ba no, brao no skang kasa ha. Khe ang pho no kasa ha. Khe kasa khe, jokhon ni khe aya aya hingmo se bung thaohmo kroi. Khe abo ni salha skang wo pho no pura salha hingmo. Samo hing ye naima sa pho rest kroi khou. Pura samo. To bini samo rao no chung naising khe bini samo rao le betha khe sam, chini kau bai le sapai mai ya. Samo no jrom sini hing ye bini hospital ni thuthai. Abo no yak ni khe rom ye bung phaing thing ou, samo no jrom sini hing ye. Abo jrom si thing yo bini je bo yakoung ni, bo yapha tuh ni bahaing pho no kroi kha, hingma khe ye kroi mai kung thou. Abo se koli khou, bini phaing thingmo. Samo no bung jrom sini hing ye bung phaing thing thing ou. Khe pura salha bung bodei khe pastor ri yo pho no samo bai se tong ou. Khe abo dei no bung thoimo sal wo pho no aya aya hingmo no chung thanng ye nuh ou. Khe aboro wo tre keha khaukchuimo khe bini rangma pho bari khe ye latma rao tha. Khe nurse rao no sa ye oxygen pho tui ha. Khe chung aro chung pa nouhkhong je chung aro wo mkhu tham, nouhkhong ani khe chung mkhu tham tong ou, ata ni khui ye, aibi houhgra, aini bahanao ang. Khe abo ni khui ye tre tongphi ou, chini para kho ni ata Joibang. Khe Dunang pho tong ou, khe loge wo aibi Lomi pho tong ou, khe bini bahanao Elizabeth pho tong ou. Chung brouh gbangma khe naisalai tong ou. Khe bung no naisa ye bini aya aya hing ye samo no chung naisa ye tonglai thing yo. Chung kahlai ha. Khe kahlai ye thanngmo ni jora wo khe aini bahanao no khe tunang ha. Aibi Lomi bai tunang ha. Tunang pai khe abo ni loge wo ma ong ha, keha knoi khe chini dol pho no pa baihkhouhpai thanng ha. Srahha se, arphuh wo khe chung raiphang mai bi bai aini aibi houhgra thaoh khe ang naisai tong ha. Bini aya aya khe bung rangma latma bare khe khaukchi mi. Oxygen bung no kongthai yo thephai oxygen lari, bo nouhba lari nimo se, rangma lari nimo se, bo ta khe di, are hing ou. Sa ou. Khe bo se ta khe di phi ja khe, tre rangma phehma tong khe, nurse no saphi khe, kongthai yo are khe chinma bai khe ye oxygen ri phi ha. Bo pho ta khe di. Jepho bini bsaoh wo sa khe nangphaimo se samsao ha. Khe bini yak mihih yo, bini bkhrouh mihih yo khe chung naisalai ye. Jepho ata no le mairuh ya man, mairuh ya nong ha. Are hing no chung pho no chunglai ye. Aini aibi prarthana khe ha. Khe khemo ni loge wo bung sa ha, Nadumpha. Isor se nung no tuinang ni hing se ha. Nung thani khe kaham khe se nung thanngphi sdi. Nini bsa, nini nouhkhong, nouh brouh joto no le chung naisi wanou. Are hing ye sa phuh wo, tini bini mkhu wo je bung kah ye, kah phuh wo brouh ni mkhu brekhe wo bung kah ou. Arpho je bini mkoih yo nai ni mi muhtoi kroi. Aini khaphang wo ma chung ha. Mami bung dehydration ong tong, pa bini mkhu rao raingphrohma se. Khe muhtoi kraima pho se kroi khaoh kha khe se bini thing yo bsaoh wo raingkhouh tham se. Khe bung kah ha, kahmo nuh ou chung. Khe ang pho no ang phuh le aini bahanao tong, aini aibi tong, broi sroh wo ang kla keha ma tong mi, nouh brouh ni ong ye ang pho no kha kraoh khe tongnai ha hingmo, arphuh le ang kahkhouh mai ha. Khe aini bahanao song chih phaiphi ha, pa, ajing paiphi ha. Naiphai khe chung aro wo ata, ata hing ye chung bung no reing ye naisalaima tong phuh wo khe, nurse abo staff khe hasing na phai mi. Staff hasing chung no gbangma khe nuh ha. Khe bo loge chung video laphi tongma pho tongphi ong thanng khe. Abo staff no taha sing phai kho di hing ye chung aini bahanao sa ha, arphuh khe security rao no asuh kma brouh gbang ha ri mi hing ye hing yag mi. Khe jang ata ni condition no nuhphi khe nurse rao, doctor rao gbangma kha sing pai ye, nrao baihkhouh tonggra di hing yag ha. Chung joto baihkhouhlai ha. Baihkhouhlaimo ni loge wo aini ang phaiyong dunang khe ang keha tongnai ha hing ye bung khe naisa tong ha. Khe nurse rao bung no ata no chih ha, mask rao kho, bo oxygen latma rao kho ri ye khuinangphi ha. Akhe kma tre mthi rao bari ri klái ou. Khe bari ri khuina ha. Khe abo no tunang khe naisa tong ha. Khe ang pho tre nurse pho de tong, abo bujumai suh ya, chung pho phathar wo thanng. Khe ang sa phai naiphai ou, nurse rao sa tong ou. Khe ang phuh le praing le cho ya khou. Hing khe baihkhouh tonggra di hing yagphi khe uchih baihkhouhphi ha. Khe aini bahanao bai aibi lomi uchih hasing phaiphi ha. Khe uchih phaiphi nang kha, borao le baihkhouh tonggra di, pati ya brao hasing thanng ha. Khe hasing thanng khe Arphuh ni jora wo ang khe aro wo waiting room wo achouh ye, khe prarthana pho no khe ma tong mi. Khaphang wo prarthana khe ma tong ha. Hing khe jang dunang pho no aro naisa tong ha. Khe ang abo ni skang wo se waiha aini bahanao, aini aibi, khe ang keha, aibi Lomi keha, Lomi ni bahanao Elizabeth keha khe chung joto abo waiting room wo waiha ma tongkhlai phi ou. Arphuh wo chung prarthana ma khelai ou. Arphuh khe bo aibi Lomi bai aini bahanao groing khe, Isor chung mi sing khe hamri nai, are hing ye brang khe ata no hoih yag naima mchumo kroi khou. Ang pho no mchu ya, are pho Isor je khe ha ba, abo no chung yachaoh nai ha hing mi. Khe brang pho no are no thanngphi nang sto, chung se hoih slem dei khe ong nang khna. Isor tunang ni mo le chung maha bo khe mai ya. Are ye chung prarthana wa ma khe lai. A prarthana khe pai khe, ang phainai phai ha, phainai phai khe ang baihkhouh ha, ang baihkhouh pai khe uchih ha aini bahanao bai Lomi song uchih ha singphi ha. Ang waiting room wo thanng ya achouh tong phuh khe aini bahanao ka ye thanngphai ha. Ata le kroi kha, are hing ye bung ka thanngphai ha. Khe pura sanoi, abo saha skang wo, pura salha le bung samo, bini thing yo chomo kroi. Ongphi ye bung praing chomo sal wo pho je bung choi ha ni, praing choi ha ni bini samo ja kome ya. Hing khe bo se bung le je thoi ha ni bung khasi nang ou. Thoi ha ni bung je ni khasi nangmo se. Khasi ya khe bung ong nang ya. Khe bo khe bung praing cho ni skang wo, saha ni skang bai chomo ni sal wo, brekhe brekhe ong abo ni kautma ong khe ha. Hing khe tre gbangma no mthaima rao le tongpai ou, arphuh abo rao no chung sa thanng khe klau mano. Akhe tini mutoi kraikhouh ye sanma mthaima rao pho no gbangma abo rao tongpai ou. Bo asuh wo sphaikhouh ye sanma so jora pho no kai ya. Akhe bo suh no tongsi tui bkha pho no ma choungphi ou. Khe chung je ro wo chung janja ni nouh wo ba para wo tongsongnai rao pho no mobile wo chung gbangma nuhsa ou je bini praing chopai mi hing chung khna khe gbangma status rao wo, Facebook rao wo je bung soi khe nangmo. Poem pho no hingmai ha khe abo dei khe kautang rao bung soi khe nangmo rao gbangma ni status rao wo chung nuh thanng ha. Hing khe abo rao no tui le nung le ma samchumo rao de tong? Abo rao tui ye sanaima mthai pho no gbangma tong ou. Arpho pah pho no, pah pho sal sapai mai ya, thaiha thainoi sa. Thaima khe je bung bodei biadi mai yag ye. Bodei ma wo ang klái sing khe aini praing le thanngma tong ou hing ye bung samung ha chung saomaimo ni jora wo bung soimo. Chung joto ma pore pai ha, thoimo ma kung rao ye ano la ni phai pho, hingmo ma rao. Khe bung abo le aro bung hospital le klái tong phuh wo so soimo de? Hospital bed wo so le ong le ong ya. Bo je ong ya de ong nu hing ye ang ma choungmo khe, 6 tarik wo soimo khe mobile wo je mata khe no save khemo. 6 tarik July. Khe 6 tarik July khe bung nouh wo thanng ye mchi ya ma khiphimo ni, hor mchi ma khi thanngmo ni. Khe nouh wo souh de soi ha. Ba uchih ha horja ma khipai phuh yakgu de soi ha, bo le ang pho sa mai ya. Nouh bara tong thing yo. Je mane transplant success ongnai ba ong ha hing ye thanng pho nai. Khe arphuh wo soimo, thoimo ma kung rao ye ano la ni phai pho. Je bo thoimo ma, bini khaphang wo je choungmo ma, mami sa yag ou. Transplant khe pai ye taltham le thoimaimo khe naima khaukchuimo ba complication souhphaimai ou. Hing yag mi je arphuh nouh thanng phuh khe phuh transplant khe pai ye talha chouh skou. Khe jeba pho ong thanngmai ou hing ye bini thing yo khaphang wo choungmo tong. Khe tre thaiha bung soimo. Bo le bung raoh ya klái phuh wo soimo ya. Je bini mobile wo chung nai mi abo save khemo ni borsi khe September 17 tarik 2021. Aro phuh wo je soi yagmo. Abo se bini thing yo khroh khe kláiphai mi dei khe ma tong mi. Abo no pore khouh ye sa khnari ni choung ou. Bo poem ni je kauma khe bung khemo khe bini mmang nouh wo tuibi yag ha. Khe bodei khe ye bung soi ou, bini mmang nouh wo tuibi yag ha. Ha ni porbaso hingthaoh nang ha. Mmang bukcha rangma kroi khe ye, kabi phai ha birkhong bai khe ye. Mutroi ktor thu ye, pal sal bera nang ye. Thanngso ha bini phola mmang ni baihkhouh nang ye. Rungkhung mlihma naithaoma, nuh ya keha pho naithao ye. Khumtrang bai, rikta bai snam ye toing yag pho. Rangma kroi mmang le mutoi se hior ri ou. Phola bai rangma mmang wo tongsong ha. Hing yag ou arphuh no kthang tongsong ha. Nouhkhong houhkhong khalai ou chung srahha. Ada ni bu asathai, tre keha ni bu ampathai. Jora bu chálai, jora bu nunglai. Jora bu mnoilai, jora bu uanalai. Jora wo bu khakchanglai. Jora bu gingsalai, jora bu khakalai. Waiha waisu bu samo bai, jora wo khe bu tongthaomo bai. Jora wo bu kchangmo bai, jora wo bu tongphlamo bai. Ha ni porbaso lam ma hinglai ou nung ang joto no. Rchah msalai ou joto ni, joto no kthang tongsong ha ni poto bai. Bini mmang le nouh wo souhphai ha. Mmung bai skau yag ye mmang ong ha. Porbaso lam hingthaoh nang ha. Nouh brouh bai jati bungso pal kaham rao. Nairuhlaiphai ou, mukoih ni muhtoi bai, ta thanng kho di, hing ye poto kho ye. Asuh dai di de, nungba thanngnang hing ye. Mmang jangre kahlai ou khorang bai. Srahha chouh no paimo siruh ya ha ni porbaso. Kthang tongsong ha maya onglai na, porbaso lam srahha no hingthaoma khelai na. Bo khe September 2021 wo soimo. Arpho chung pore nai khe, bini bo ye bung soisom dei khe ma tong bo ye, pore khouh ye ma khnari msa ha. Skang bung ro Khakchang Khumba wo tong phuh pho no bung tre tre soimo rao pho tong ou. Hing khe abo deima bung je, bini ma boi toingthaima wo bung toing khnangmo ma rao ba diary rao wo dei tongmo rao le, tre tongmo rao le si de si. Ba, bo sa jora wo nung bo no preserve khe ye laruh mchu. Bo mobile wo tongmo chung bangma mai ha. Khe aboro wo chini mobile pho no chung send khe ye PDF bai khe chung tong ou. Akhe je bini nouhsing kho wo tongmo pho no ang pho no taoh barsongha satham hingma skou je ata chung no bera thanngmo. Bo ni bsing yo ang pho slái ya khe tongmo ni jora ang bo ye. Bini nouhsing kho wo bini khata diary rao wo bsa jora wo klung khe soi khuinang abo rao no ang naimai ya khou jepho, aro wo je bachoi ni bahanao song no sama tong ou. Do, aro ni khata rao le muha pho ta khui kho di. Mang bo ye hing khe chung khna yakgu wo je bung bo hospital kláinangmo, akhe skang bung klái ya kho phuh kraoh kaham pho soimo. Khe o skang 1999 rao ching se bini poto kho ye bung, mane poto soimo tong ou, poem rao soimo. Abo joto rao no chung compile khe ye boi bsa re khe mano, are hing ye chung chounglaima tongmo tong ou. Taoh the ang chung dei phi tha ha, taoh wo. Bo borsa pho khe khon ha bung, bo se bini biaram le arphuh le sikhouh ya khon ha. Arphuh wo bung ang ro Khakchang Khumba wo aro class wo thanng tong phuh wo, phrung tong phuh wo bung call khe nang no. Call khe khe taoh nung sla sla hing khe ang bo no sla ou hing staff rao tong phuh. Hing khe bung ano share khe sam na. Khe ang keha soimo ma tong ou. Abo no video bai khe khrah khe snamgra na hing bung khe sam nang no. Abo dei khe bung soimo story no hing khe ang, abo bung ano explain khemo no, bo explain khemo ang ekdom detail khe siruh ya tha arpho, Golku bai na Sonti. Abo je bera thanngnai deng ha, kaohlaima thanng phuh wo de tang de, na Sonti ni je bung sa anjora dukho ong, abo no bung khe, abo no express khemo dei ma de khe bung sa wo na. Abo dei khe bung keha ang soimo tong ou, abo no nung mthung mai khe mthung ga di hing bung samo tong ou. Hing khe abo rao pho no nang rtuhkhouh nai khlai tongnai nai. Bini je, jepho soi kha khemo diary de ha, khata de ha le, jepho le rupai toing ga di hing no, sama toing ha. Tong thao thao kheno ma tong ou. Akhe abo ni khui ye bo mobile wo pho no chung, ang nai nai mi aro nuhmo rao pho tong bo, Laimchaohha ni kautma no bung soimo. Amne le kring kautma no, arpho abo kring kautma no, keha poetic khe ye kobita Bangla bai sing ha kho. Bai khe ye, mane poto khra khe ye, poto bai khe ye soi himo kring kautma no. Abo dei mo rao pho no nuhmo tong ou. Hing khe taoh thaiha simchumo khe je aro Kolkata wo prainchoha hingpai khe, je jang chung para wo tongsongnai rao khe tini se souhphai nai hing khna phuh khna, hing khe souhphai mai ya hing khna phuh khna khe plane rao kma rao miss ong mi, mai yang thanng mi hingmo dei ma. Khe tui phuh wo le brekhe brekhe jora wo so khokchuilaimo rao de tong, abo rao pho sa. Bini prainchomo khe je chung nai ye chung mchimo le, 81 minute 24 no. Arpho je ECG device, bo khe 81 minute 42, 11ta 32. Khe arphuh nching yo loge loge no death certificate snam ni hing ye rai ha. 4 ghonta bsing yo khe death certificate khe mai nai, 3-4 ghonta. Khe 4 ghonta se bo mang no le chung bo hospital bo bedroom wo toing mai nai. 4 ghonta ni yakgu wo khe nrao ni zai ong ya kho khe bini mang no, o bo mang thoi timo nouhsing yo chung ma tuising nai. Hing no hing yo. Hing khe naisinai sining abo snammo, 2:30, 8:24. Na, 82 ya, 8:24 wo khe mai ha. Mai khe loge loge no NOC nang mi. No objection certificate, abo khe police station ni. Police station pho hospital ni opposite wo se tong. Khe khainang no thanng khe ha. Khe 3ta ong tha ha, mai bimo. Khe 3ta wo mai bi khe abo no se airport ni authority no hoih ye, brao se adha ghonta ni bsing yo se chung abo death certificate bai abo NOC hoihmo no ajang brao thing hoihphi ye, brao pho ajang apply khe phi ye, hospital phaiphi ye, ata ni mang no zai khe ye, bo bausa wo coffin wo daphi ye. 3:30 ni jora wo se airport wo souhsla nai nang tong khe, adha ghonta bai le mai ya, abo samung le hing khe, se tini jepho mai ya ma song ha. Khe ata ni mang no, o hospital compound sing ni msuh wo tongnaima nouh wo no tunang ye no tui ha. Arphuh le khe brouh asuh, TPS, lugo rao bai brom ri ye toimo. Mungha brom hingma rao le kroi kha. Nung tha. Manoi rao dei se ong tha. Se pho aro se bsing yo se plung da se. Tre le chung bo naisanai kroi thanng khe ma tonglai phi ha. Abo sal le chung tuimai nung tha ha ba. Ami last flight se 6:15. 3:30 wo je khe bo souhnai nang ou hingmo no souhmai ya khe tunang mai ya. 6:55 ni keha flight tong ou, abo khe flight step mang mi tui ya, tui mi ya. Khe khnai phuaing ni 7:10 wo se thanngnai khe sina hing ye onglai khe abo ticket tainglai ha. Khe hor ni 12ta wo no bahcha ye hospital thanng ye, ata ni mang no abo mang thoi timo ni, thoi mang timo ni nouh ni kari phi ye, coffin no da ye gari bai khe ye, ang bai je ata no naisanaima TSR keha tong ou, chung ma thannglai ha airport wo. Abo ata ni mang no tui no. Khe je aro airport wo tunang khe bini mang no tunang ni panda wo chung cargo section wo no chung ma thannglai ha. Khe cargo section wo chung ma thannglai mi bari khe, mang thoi phi nang pho, aini ata ni mang phi mi. Bari khe khaphang wo dugu pho no mai ni khaphang wo, the khe tongthao ya khe ma tong. Mami, abo tre bini online rao bai kchaihmo manoi de ong ha, tre de ong ha, manoi rao bai se pal se ong thanng si ou. Khe bini je coffin no pho bo manoi dumnaima trolley hingmo. Abo bai se dum ye se tong phi si ou. Abo tre manoi no tuibi thing yo, zaga sa pheh thanng mi abo ata ni rungkhon bo ye. Abo phuh khe bo abo ata ni rungkhon no are khe sa phih tui phi ha. Ajang ni tui phih nai panda wo abo ata ni rungkhon sa zaga phih phi tong khe taoh are khe nuhsih phi ha khe se jepho tre luggage rao, tre bata rao di se chá si ou. Khe brouh ni brom no, mmang ni brom tongmo, mmang ni dam tongmo no chung brouh lugo joto le sipai ya ba, are nung ha, are ma chung. Ami sasro wo chung nuhmo le Mousi ni mmang no le, sorgo ni angel bkhrouhha Mikhael bai jang Lucifer se sehlai tong ou, are hing ye saphi ou. Abo se tini ata ni mmang no le bag bai ba khe se khe yag mi, bari khe khaphang wo tongthaomo ye ma tong ya. Arphuh no ma khe mai ni tui ma phai ha. Khe aro khe ma tongphi pho je Tripura souhphai phuh le, taoh wo se bini je brom mai naima tongmo no mai phi si ou no ma hing phi ha. Bini tangsong pal TSR rao pho no bung no brom ri sao ye, police bkhrouh bkhrouh houhgra houhgra rao pho no bung no brom ri phi mi khe, tre chini Bru rao pho aro, Bru Christian Fellowship rao, akhe tre bini pore songpal rao, Bru thaoh ya gbangma bini batchmate rao, tre tre chini achaimo gusti rao, tre Bru rao su je bung no sinai rao le naisaopai msa ha. Khe bung no brom ri tongmo rao, khe bo thaoh ya. Je bini headquarter wo tunang ye bung no brom rimo rao nuh khe, brouh ni brom le to no mai si ou, are hing no mai ha. Khe abo dei khe ye no chung nouh wo tuibi ye, nouh pho no keha ni mmang no nouh wo tui phuh pho bodei khe le so naisaoh ya na hing no ma chung phi ou. Khe bo ni jora wo no khe khakchangmo sama mthaima le gbangma no ha, bo Khakchang Khuma school ni je satro rao naisaomo rao no bari khe groing nangma khe, bo no Khakchang Khuma school ni je bkhrouh khe tuiphang khe bo samung no khe tongnai rao no pho no bari khe khakchangmo le saoh samai ya pho no, tini bo video dei pho no ma siri phi ou. Khe borao no bung bini mmang tuimo wo chung khaukchimo pho no tong ha, akhe brom maimo pho no nuh ha, akhe jora jora wo bini mmang no tuimo wo khaphang wo bari khe tongthao ya khe, bung no naisa ye bsaoh mmang sehlai ma tongmo se ba khe mmang kthoi hingmo wo kplung koi sing khe tel gona khe khe pri. Akhe se ma tong ja ha ta le, hing pho no khaphang ma chung phi ou. Khe abo cargo section wo thanng phuh khebu pri bag rao se chá si ou, ata ni mmang le, pho ma chung phi ha. Tripura souhphai ye se sa bini mmang brom le maiphi si ou hing ye, ang pho no ma hing ha. Sanaima le gbangma no, arphuh bo video chung asuh lau pho lau ri mai ya bo ye. Tre gbangma sani pho no chung ya, akhe bini samung pho no gbangma chung nuhlaipai ha, tangmo rao pho no. Khe thaiha ni khaphang wo kláimo khe watoi pantoi ongphi tongnang pho brouh bini, bini mmang tui thing yo phailai ja mi. Khe khaphang wo ma chung phi ou, bung keha TPS officer no. Abo bung TPS officer ha ni je title tongmo bung mai bo ye brouh rao asuh thum, thum mi sei, are hing ye ang chung ya. Bung TPS ongmo ni khe ye thum phainai tong ou brouh, arpho besi bo le je bung thanng tongnang pho, bini samung hammo, bung brouh hammo, nangkhruhmo, khe nangkhruh mi hing ye bung baohkhlai chári tongmo phung ya. Kaukti bai, langti bai, kaukti langti bodei ma rao wo bung tong ou, hing khe jang Raima Sarma, Gondasora area bung klái phuh rao pho no para para hahphlai ye, brekhe tongpai brekhe chápai, cheihmo bai bini hammo ma aro wo nuh ou. Khe zaga zaga khe muikthung kaima rao pho no phrung khui ou. Jora jora khe, bini jawan no tui ye, being bsukhi sroh khe ma para khoro phaih lai ou. Khe ajang para brouh rao pho no chung no samo tong ou. Sir bai le chung para kho pho lachi thanng mi. Lachi ma suh khe onglai thanng mi. Sir ni bo le chung bo chini para no clean khe tongma nang ou. Are khe chung se lachi no hing ye ma sanai rao pho no bangma tong. Khe mi ya khe je phainai rao no ang nairuh nai mi, chá zaga ni baoh ye. Ang no sning baoh phai mi ya, apa no sning baoh phai mi ya. Bung hamo ni kau baoh ye se phainaima bangma tong. Khe bo khe aini khaphang kláimo rao ong ha. Khe to chini bo video le chung paisatma khaoh bai no thanngnai ha hing ye chini bo YouTube channel je bagraha sa. Aro pho bo video no chung paisouhmo khe khenai ni panda wo bo thaiha sa ya khe ongnai ya dou, aini khaphang wo pungsouh ya khe ma tongmo. Abo khe ang khakchangmo sanaima nangmo se. Khe je bo ata ni biadi hamri thing yo chung tai sa dei rangkhau poicha pho ma sailai phi ha, sailai ha. Khe sailai thing yo mi tai pho ang samo dei, jepho 18-19 lakh tui se chung jugai lamaimo klái tong. Akhe tre 10-15 lakh le, abo le pingrimo TSR rao je matang khemo ro se souhphai ou. Bo ye poila wo khakchangmo sanai, sanai mchumo khe bini biadi no je nai rinai ni panda wo rangkhau poicha rinai rao. Mmung kai le sapai mai ya, arpho ri phrung ha. Khe mmung kai sa ya pho, khauba pho khauching phu ri khe, ang no le khakchangmo sa yag ha, are hing ye yachaoh nai ni panda wo no joto siri ou. Khe joto saoh guthe, saoh boi yo rinaima pho no tong ou. Khe khakchangmo sa ou brao no pho, akhe mondoli bai khe riphinma pho no tongphi ou. Akhe mondoli rao le taoh bises khe brao rangkhau poicha rimo thaoh ya. Prarthana bai nangkhruh ye, poila ni se nangkhruh tongnaima rao se. Khakchangmo sa ya yag ya. Khakchangmo ma sa ou. Khe aini mchumo le pa association rao pho no ada le chounglai khaoh ye, chung association bai le bsa nangkhruh nai hing chounglai ye khe nai ramo rao pho no tong. Abo rao le thanng berai khaoh se, Isor ni kautma samo ni loge abo khakchangmo samo de ham nu hing se khaphang pho no ma choung na ang bini mphaiyong ye. Khe abo dei mondoli boi pho nangkhruh naima pho no tong ha. Akhe association ong ye, juga ye hoihphi naima rao pho no tong ha. Taoh hing de Yapri Baptist Association rao pho, akhe Raima Sarma Baptist Circle rao pho, akhe chini DB wo khe association ong le ong ya, arpho mondoli ong ye riphrungmo rao pho no bangma tong ha. Ada le mondoli dei khe phi pho brouh keha ni mmung account dei hoih ye chung hoih mi se hing sa yama pho rao no bangma tong ou. Khe bodei khe ye nangkhruh naima rao bangma tong ou. Bai rangkhau poicha je nangkhruh nai rao, khe prarthana bai nangkhruh nai rao. Khe bo ni khui ya ata ni batchmate rao pho no tong ou, bini batchmate, bini klaha pal, broiha pal, brao pho no nangkhruhmo rao ata se sanang ou. Shillong wo ni batchmate rao pho bung no nangkhruh ou, bini MA khe phuh rao ni, BA khe phuh ni batchmate rao pho nangkhruh ou, akhe bini je TPS phuh wo batchmate brao porelaimo, training khelaimo pal pho no bung no nangkhruh ou. Brao joto no se personally thanng khakchangmo samai ya pho, bo video ni deing yo pho no khakchang hing ye ang ma sa ou. Khe bises khe bini battalion. Khe bini battalion pho no jebo 1 lakh 30-40 tui yo jugari ha. Abo khe bini battalion se thaoh ya. 15 ta battalion tongmo pah se bini panda wo riphrung ha. Khe bo ye brao rimo ni deing yo no chung ha phaimai sa ye thanng no rangkhau poicha no khakchangmo sa ya ya. Khakchangmo ma sa ou. Bo ye bo khakchangmo samo kroi ong sing khe bo video no suhplung khe ma tong ye bo ye ma sam kau se ha. Hing khe bo ni khui ye tre taohsa ang khakchangmo sa ni mchumo khe tai samo no. Personally satma pho no brao no le sning souh ya. Je ata ni department tongnai rao, ata no brekhe bini mmang, rangma kroima mmang no naisao ye lasao. Brao no pho no khakchangmo sa no ma tong ha, brao no so khe direct ongphi ya pho. Aboro je ata ni mmang no naisaonai rao BCF, akhe tre tongpai ou TSR ni battalion rao, akhe tre tre chini Bru MDC, MLA rao je naisaonai rao tongpai ou, brao no pho no khakchangmo sa yag ya. Personally samai ya bo ye boro bodei no ma sam kau no ha. Khe je phaiphuh rao wo je nouh wo taiphuh pho no sa ha. KK school ni satro rao special thanks ma ri ou, brao brekhe naisao ya ata ni je nouh souhphaimo no betha khe special khe ye brao no khe mnang ha. Khe je TSR phainai rao pho pa pri ma him nang ha. Asuh soi khe hang yagmo brouh slei, are hing ye ma hing pai mnang ha. Khe para khom brouh rao no le khakchangmo sa le pai ya. Poila ni chi prarthana khemo bai khe ong ye taoh thaoh suh phuh wo nang ha. Paisuh ya kho tre pola le tong kho, arpho bo ni jora wo, asuh jora wo khe di, akhe khe di hing sa ya ma bai pa, bini khe pandal rao zai khe saohmo rao no khakchangmo sai pai ya. Khe bo ye brao no le sasaoh ni para khomondoli no le khna yakgu wo khakchangmo sanmani jora pho no ang lamai nai, arpho bo bai srahha. Ma siri khau, ma siri sao se. Arpho je ata ni mangnai rao ni phainai rao, watoi pantoi hing ya khe phainai rao no bangmo no choungphi khe ma saphi ou. Brouh kaham khe tongnai rao, tongnang thanngnai rao, brao no le bodei khe no khe phi nang nang do, are hingma chung khe kauthaiha khaphang wo kláiphi ou. Nini dhon sompoti, nini title, nini post tongmo rao no le nung thoi thanng phuh le gona khe ya. Brouh rao gona khemo le nung bsa jora wo brouh maya nang brouh, brouh no chei, abo se bini gona khe ou hingmo dei. Thik khe no ma tongphi ou, bo ye bodei nonglai na hing ye, ma sa ruhphi kau se. Bo sun jora wo no ting khe, aini je sama le boro no pai, pai ri no ha.